मेरे प्रिय त्रिपुरा वासियों, नमस्कार, खुलुमखा। 71वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं त्रिपुरा के प्रत्येक नागरिक को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। Desoni philsini chisa saloa laibumani jorao ang jato Tripurani lukuno kha kaham yapharo. मैं राज्य और केंद्र सरकार के हमारे बहादुर सशस्त्र बलों के जवानों का अभिनंदन करता हूं, जो हमारी सीमाओं की रक्षा करते हैं। यह हमारे राष्ट्र के लिए एक विशेष अवसर है, क्योंकि इस दिन 1950 में 26 नवंबर को भारतीय संविधान सभा द्वारा अपनाया गया भारत का संविधान लागू हुआ और भारत को एक संप्रभु लोकतांत्रिक और गणतंत्र सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध किया गया। सभी नागरिकों के लिए न्याय, स्वतंत्रता, समानता का अधिकार दिया गया। इसके बाद हमने संविधान के 42वें संशोधन के माध्यम से खुद को धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी गणराज्य बनाया। इस शुभ अवसर पर मैं अपने देश के वीर जवानों को, जो देश की रक्षा करते हुए शहीद हुए हैं, उनको श्रद्धांजलि देता हूँ। जवान दिन रात हमारी सीमाओं की सुरक्षा में डटे रहते हैं, चाहे जल हो या थल या फिर आकाश। किसी भी प्रकार के खतरे से निपटने के लिए हमारी सेनाएं सजग रहती है। ऐसे जवानों का अभिनंदन करता हूँ। आंतरिक सुरक्षा आज भी एक बहुत बड़ी चुनौती है, इसलिए मैं सभी अर्धसैनिक और पुलिस बलों का भी अभिनंदन करता हूँ। व्यक्ति से परिवार बनता है, परिवार से समाज और समाज से राष्ट्र का निर्माण होता है। नागरिकों के चरित्र निर्माण के बिना राष्ट्र के चरित्र का निर्माण संभव नहीं है। अपने आप को बिना बदले समाज नहीं बदल सकता और बिना समाज के बदले राष्ट्र नहीं बदल सकता। जो परिवर्तन हम राष्ट्र में देखना चाहते हैं, उसकी शुरुआत हमें स्वयं से करनी होगी। हमें आज़ादी एक लंबे और कठिन संघर्ष के बाद मिली है, जिसमें बहुत लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। यह संघर्ष त्याग और बलिदान की महान गाथा है। हमें उन भावों को फिर से जीवित करना होगा, ताकि हम सब मिलकर आज की समस्याओं से लड़ सकें। स्वच्छ भारत मिशन ने पूरे देश और त्रिपुरा राज्य के अभूतपूर्व सफलता हासिल की है। इस अभियान में समाज के सभी वर्गों के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है। स्वच्छ भारत मिशन की सफलता इस बात को दर्शाता है कि सामूहिक प्रयास से कठिन से कठिन समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है। त्रिपुरा पूर्ण राज्य बनने के बाद अभी विकास की ओर अग्रसर है, लेकिन अभी भी बहुत से ऐसे काम करने हैं जो अधूरे रह गए हैं। हमारी अर्थव्यवस्था अभी भी मुख्यतः कृषि पर ही आधारित है। उद्योग धंधे और सेवा क्षेत्र के विकास से ही त्रिपुरा के लाखों युवाओं को रोजगार दिया जा सकेगा। राज्य सरकार कल्याणकारी योजनाओं पर जोर दे रही है, जो सीधे गरीबों और वंचितों को लाभान्वित करती है व अन्य विकास परियोजनाओं, बुनियादी ढांचे के विकास और आर्थिक विकास परियोजनाओं पर भी उतना ही ध्यान दे रही है, ताकि राज्य को विकास और समृद्धि के नए रास्ते पर लाए जा सके। युवा पीढ़ी के उज्ज्वल भविष्य के लिए सरकार गुणवत्ता शिक्षा में सुधार लाने के लिए विशेष जोर दे रही है। प्रतिभाओं को खोजने तथा उन्हें व्यावहारिक शिक्षा देने व अनिवार्य शिक्षा के तहत शिक्षा प्रणाली सभी के लिए समान अवसर को ध्यान में रखते हुए एनसीईआरटी के पाठ्यक्रम को शुरू किया गया। त्रिपुरा राज्य कि एक बड़ी समस्या मिजोरम से त्रिपुरा में बसे ब्रू जनजाति समुदाय के लोगों को त्रिपुरा में बसाए या मिजोरम में भेजें, यह समस्या केंद्र सरकार व त्रिपुरा राज्य के लिए के पहल से समाप्त हो गया है, जिसके कारण ब्रू जनजाति के लोगों को त्रिपुरा में ही सम्मानपूर्वक बसाया जाएगा। एक बार फिर मैं राज्य के लोगों को अपनी शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद। আমার প্রিয় ত্রিপুরাবাসী, নমস্কার, খুলুমখা। 71তম প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আমি ত্রিপুরার প্রতিটি নাগরিককে জানাই আমার আন্তরিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা। Deshoni philsini chisa salo o laibumani jorao ang joto Tripurani lukarokno kha kaham yapharo. আমাদের সীমান্তে প্রহরারত কেন্দ্র ও রাজ্যের সমস্ত বীর সেনাদের আমি অভিবাদন জানাই। সারা দেশের জন্য আজকের দিনটি একটি বিশেষ তাৎপর্যপূর্ণ দিন। 1949-এর 26শে নভেম্বর ভারতের গণপরিষদে ভারতের সংবিধান গৃহীত হয় এবং 1950 সালের এই দিনটিতেই তা কার্যকর হয়। তখন থেকে এই সংবিধান ভারতবর্ষকে একটি সার্বভৌম, গণতান্ত্রিক ও প্রজাতান্ত্রিক রাষ্ট্র হিসেবে বজায় রাখতে অঙ্গীকারবদ্ধ। এর মাধ্যমে সমস্ত নাগরিকদের ন্যায় বিচার, স্বাধীনতা ও সমান অধিকার নিশ্চিত করা হয়েছে। তারপর সংবিধানের 42তম সংশোধনের মধ্যে দিয়ে আমরা আমাদের দেশকে একটি ধর্মনিরপেক্ষ, সমাজতান্ত্রিক প্রজাতন্ত্রে পরিণত করি। এই শুভ দিনে যেসব বীর সৈনিকগণ দেশ রক্ষা করতে গিয়ে শহীদ হয়েছিলেন, আমি তাঁদের প্রতি শ্রদ্ধা জানাই। আমাদের সৈনিকরা দিবারাত্রি সীমান্তে নিরাপত্তা সুনিশ্চিত করার কাজে রত থাকেন। জল, বায়ু, ভূমি, যেখানেই হোক না কেন, সৈনিকরা যে কোনো ধরনের বিপদ মোকাবিলা করার জন্য সবসময় সতর্ক থাকেন। আমি সেই সব সৈনিকদের অভিনন্দন জানাই। অভ্যন্তরীণ নিরাপত্তার বিষয়টাও আজকাল একটা চ্যালেঞ্জ হয়ে দাঁড়িয়েছে। তাই আমি সমস্ত আধা সামরিক ও পুলিশ বাহিনীকেও অভিনন্দন জানাই। ব্যক্তি দিয়ে পরিবার তৈরি হয়, সমাজ তৈরি হয় পরিবার দিয়ে এবং সমাজ দিয়ে তৈরি হয় রাষ্ট্র। নাগরিকদের চারিত্রিক গঠন ছাড়া রাষ্ট্রের চরিত্র গড়ে তোলা যায় না। তাই আমাদের নিজেদের পরিবর্তন না করে আমাদের সমাজকে পরিবর্তন করতে পারবো না। আর সমাজ পরিবর্তন ছাড়া রাষ্ট্র গঠন অসম্ভব। যদি আমরা আমাদের দেশে কোনো পরিবর্তন দেখতে চাই, তাহলে সর্বপ্রথম এই পরিবর্তন আমাদের নিজেদের মধ্যেই আনতে হবে। আমরা এক দীর্ঘ ও কঠিন আন্দোলনের পরে এই স্বাধীনতা অর্জন করেছি। এই আন্দোলনে বহু মানুষ নিজেদের জীবন বিসর্জন দিয়েছিলেন। সেরকম মানসিকতা আমাদের আবার জাগিয়ে তুলতে হবে, যাতে আমরা বর্তমান দিনের সমস্ত সমস্যা একজোট হয়ে মোকাবেলা করতে পারি। সারা দেশে এবং ত্রিপুরায়ও স্বচ্ছ ভারত অভিযান অভাবনীয় সাফল্য অর্জন করেছে। সমাজের সমস্ত অংশের মানুষ এতে ব্যাপকভাবে অংশগ্রহণ করেছিলেন। স্বচ্ছ ভারত মিশনকে সফল প্রমাণ করে যে যৌথ উদ্যোগ কঠিন কঠিন সমস্যার সমাধান করতে পারে। ত্রিপুরা পূর্ণ রাজ্যে উন্নীত হওয়ার পর থেকে উন্নয়নের পথে হেঁটে চলেছে, কিন্তু এখনও বহু কাজ বাকি। আমাদের অর্থনীতি এখনও মূলত কৃষিক্ষেত্রের ওপর নির্ভরশীল। শিল্প ও পরিষেবা ক্ষেত্রের সঠিক বিকাশ হলে ত্রিপুরার বেকার যুবক যুবতীদের কর্মসংস্থান হতো। দরিদ্র এবং পিছিয়ে পড়া মানুষকে সরাসরি সুবিধা দেয় এমন প্রকল্পের ওপর গুরুত্ব দিচ্ছে রাজ্য সরকার। তেমনি অন্যান্য উন্নয়নমূলক প্রকল্প, পরিকাঠামো উন্নয়ন, আর্থিক উন্নয়ন সংক্রান্ত প্রকল্পের ওপরও সমান গুরুত্ব দিচ্ছে সরকার, যাতে রাজ্য উন্নয়ন ও সমৃদ্ধির এক নতুন দিশায় হাঁটতে পারে। যুব সম্প্রদায়ের উজ্জ্বল ভবিষ্যতের জন্য সরকার শিক্ষার গুণগত মান বৃদ্ধির ওপর জোর দিচ্ছে। রাজ্যের মেধাকে কাজে লাগাতে এবং ব্যবহারিক শিক্ষা ও সমান শিক্ষা ব্যবস্থার সুযোগ দিতে এনসিইআরটি পাঠ্যক্রম চালু করা হয়েছে। মিজোরাম থেকে উদ্বাস্তু হয়ে আসা ব্রু জনজাতিদের ত্রিপুরায় বসবাস রাজ্যের কাছে একটি বড় সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছিল। তাদের মধ্যে কিছু সংখ্যককে ফেরত ও পাঠানো হয়েছিল। এখন কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের উদ্যোগে এই সমস্যার সমাধান হয়েছে। তাদের এখন ত্রিপুরাতে সম্মানের সাথে পুনর্বাসন দেওয়া হবে। আমি আবারও একবার ত্রিপুরাবাসীকে আমার শুভেচ্ছা জানাই। জয় হিন্দ। Ani khapangni Tripurani lukurok, khulumkha, nomoskar. Phil sini chisa lukuraida salni jora Tripurani joto lukurokno ang khapangni kha kaham yapharo. Haste tei kendriyo sorkarni naimwthang bodolni adongrokno ang khulumung yapharo, jara chini hani ari amchaino kha kwrak khlaiwi mwrwgwi tongo. O sal yasi kaijaknai sal, tamole hwnba 1949 bisini 26 November Indian Constituent Assembly o gosi najakha tei 1950 bisini o salo samungo bojakha tei Bharatni sarbobhumotto gonotantrik tei projatontroni raidano bowi tonnao swmai tangjakha. Joto lukurokno nyay bichar, swadhinota, sammoni odhikar rwjakha. Boni ulo Songbidanni 42tomo songsodhonni bisingtwi chwng baithangno dhormonirpekho tei somajtantrik hwnwi saklaikha. O kwthar salo ang deshno mwthang narwkna samungo naimwthang bodolni je adongrok baithangno saktharkha, borokno khulumung yapharo. Deshni ari amchaino hor sal mwrwgwi tongo borok. Twi, ha tei nokhani joto amchaino chini naimwthang bodol mokol kwchwng tei kha kwrak khlai mwrwgwi tongo, borokno ang kha bisingni khulumung yapharo. Desh bisingni amchairokni naimwthangobo o jora akhini kirimasingcha jwngjalni bwskango bachajak. Boni bagwi ang joto adha samorik bahini tei police force no kha kaham yapharo. Nukhung khajak borokno khobwi, luku bosong khajak nukhungrokno khobwi tei luku bosongno khobwi khajak jati. Deshni lukurokni choritro swnamwi manya khe jatini choritro swnamwi manya. Baithangno swlaiya khe luku bosongno swlaiwi manya. Jatino swlaina khe baithangno swlaina nangnai. Sal kwdwkma romwi kha kwrak khlai, choba khlai tei kwbangma borok saktharmani bisingtwi chwng sadinota mankha. Sadinotani bagwi choba khlainairokno o choba tei baithang saktharmung khlailangkha. O jorao swkangni o uansukmungrokno tei waisa sicharwna nangnai, jate bwskang bachajak jwngjalrokno kaknao joto kwthalai choba khlai mana twi. Swachh Bharat Mission desh tei hasteni joto amchaino kaham khlai charwi tisajakha. O samung bwtangno tangthani joto lukurokno kaham khlai charwi tisajakha. O samung bwtangno tangthani joto lukurokno manjakha. Swachh Bharat Mission ni kaham manmari phunugwi rwkha je jotono kwthalai tangkhe kotor kotor samung charwi tisai mano. Hasteni dagimung manmani ulo Tripura hamkraini kuchuk yakhili kasai tongo. Phiya tabukbo kwbangma samung tangjaknai tongo. Chini rangthong tabukbo hukbarni saka bachajak. Silpo tei porisebani amchaio hamkrai tubui Tripurani siklarokno samung manthogrwi mananw. Haste haphang biyal tei uklok kwlaijak lukurokni hamkraini samung bwtangrok charwi tisana saka jaikhe saktharkha. Boni logi logi kubun hamkraini samung bwtang thongni hamkrai tei rangthongni hamkraini samung bwtangni sakabo kaham khlai saktharkha, jate hasteni hamkraini yakhili kuchuk kasai agugwi thang mana twi. Sikla bosongni hamkrai haste haphang rwngni hamkraini saka saktharkha. Nangmani rwngmanthok rwna tei protibha gwnangrokno kaham rwnao NCERT ni syllabus rwgwi rwng chengjakha. O jora Tripura hasteni tei kaisa jwngjal kotor wngkha Bru dophani lukurok, jara Mizoramni phai Tripura hao sal kolokma romwi tongnairok. Borok Tripura tongsoknai eba Mizoramo kiphil thangnai. O jwngjal kotormano kagwi mankha Kendriya Sorkar bai Tripura Sorkar kwthalai luajimung rommani bisingtwi. Bru dophani lukurokno Tripura haono borom rwi tongthai rwjagano. Ang tei waisa Tripurani joto lukurokno khapangni kha kaham yapharo. Jai Hind.